tangkas jo. Amangboru, punguan ni Siomata ma, asa pe. Ndang sahat dope tu punguan ni Siomata ma. Asa pagururan hatubuan ni Raja Naibaho, rura Silindung hatubuan ni Raja Panggabean. Horas ma hami manjalo somba-somba na pinatupa ni amangboru nami Raja Situmorang. Asi ma roha ni Tuhan, godang ma.